Һаумыһығыҙ, мәргән уҡсылар. 4 ғинвар көнө Өфөлә башҡорт биатлоны үтте. Был биатлонда саңғыла, һунар саңғыһында йүгереп, уҡтан атырға кәрәк ине. Беҙ Өфөгә килеп еткәс, ошондай палаткала регистрация үтте. Судьялар бүрек эсенә һандар яҙып, кешеләрҙән шуны тартып сығарыуҙы һорайҙар ине. Юлай ағай Ғафурҙан регистрация үткәрергә. Зөһрә апай килде регистрацияға. Айгөл Галиуллина биләртән йәрәбәһен тартып сығарып тора. Беҙ йәрәбә тартып бөткәс, тышҡа сыҡҡанда Баймаҡ уҡсыһы Ғафур Рахманғолов пристрелка эшләй яһап йөрөй ине. Ғафурҙың эргәһенә барып, тоже пристрелка эшләй. Бөрйән уҡсылары Денис һәм Дин үҙҙәренең саңғыларын ҡарайҙар. Был Ғафур Рахманғолов Биләр уҡсыһы Нуримандың саңғыһын үҙенә яраҡлаштырып ҡарай. Ярыш беренсе спортсмен йүгереп сығып киткәс, 3 минуттан һуң икенсеһен ебәрҙеләр. Ай, Был Дәүләкән ауыл районы егете шул беренсе булып йүгереп сығып китте инде. Эльвира йүгереп бара. Баймаҡ районы Өмөтбаева Эльвира. Эльвира бик яй йөрөнө, но уҡ атыуы уның һәйәт булды. Ишембай кейәү Батыр Артур Батыршин йүгерә. Рәис ағай Низаметдинов. Ага, йүгереп сығып китте. Шәп бара былай. Денис Юлбердин бергән аҡсаһы. Был ярышта Денис, кстати, иң Давай, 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 давай. атыусы булды. Уның бер уғы ла яҙа китмәне. Тик мәрәйгә насар тейеү арҡаһында урынға эләгә алманы. Мишенға эләктергән өсөн 1 очко бирҙеләр. Ә если килл зонаны эләктерһәң, 3 очко бирҙеләр. Эләкмәгән уҡ өсөн 20 секунд ваҡытты алып ташланылар. Былар тоҡсаһы Айгөл Галиуллина аты. Судья Урал ағай Мортазин. Учалы уҡсыһы Гүзәлиә Гүзәнбаева. Гүзәлиәнең эргәһендә ҡарауыллап Артур Батыршиның лыжын сисеп, Зөһрә апай килеп етте. Бик ҡыҙыҡлы ярыш бара. Ней, 3D-ның ошо төрөн беҙгә обязательно ҡыш һайын ҡабатлар кәрәк. Һөләүһен. Рысь. Зөһрә апай. Зөһрә апай аҙырға. Мама, принеси мне мультик. Какой? Мультик. Стирки нету, что ли, Роман Андреевич? Ау. Стирки нет? А, бар, бар, стирка. Сидим. Бөрйән уҡсыһы Дим Юлбердин ата. Дим Юлбердин тоже бик һәйбәт йүгерҙе һәм һәйбәт атты. Ләкин уның бер генә промах, бер генә яҙа атыуы булып, финишҡа эләкмәй ҡалды. Быны Нуриман Хәйруллин Биләрит уҡсыһы йүгерҙе. Серебряная награда. Давайте поаплодируем Эльмире. Спасибо, Эльмира, за участие. Ну а теперь о девушке-чемпионе. Ляйсан Булякова, Учалы ҡалаһы. Первое место в соревновании «Башкирский биатлон» среди женщин завоевала Ляйсан Булякова. Ляйсан, скажите нам, пожалуйста, какая мишень была самой трудной на дистанции? Рысь, бобер или кабан? Ну, для меня оказалось рысь тяжеловато. Потому что руки очень замерзли. А рысь все время уворачивалась. Большое спасибо вам за участие и поздравляем вас с победой. Ну а теперь о мужском башкирском лыжно-лучном биатлоне. Третье место и бронзовая награда. Гафур Рахмангулов, Баймакский район. Он опередил буквально на десятой доли, на сотой доли секунды спортсмена из Бурзянского района. Поэтому вырвал, так сказать, из когтей. Гафур! Бронзовая награда! Башҡорт халҡына хеҙмәт итә! Спасибо, Гафур! Серебряная медаль! Айнур Ярмухаметов, Баймакский район. Айнур Ярмухаметов! Красавчик! Ну и теперь аплодисменты чемпиону, лучшим из лучших башкирских биатлонистов, лучников, оказался С большим отрывом Нуриман Хайрулин, город Белорецк. Белорет районы! Нуриман Хайрулин, чемпион! Башҡорт халҡына хеҙмәт итәм! Вероятно, об одном только жалел хоккейный комментатор Азамат Муратов. Почему? Ну почему на наше соревнование не смог приехать Дмитрий Губерниев?